Dir Dammen an Dir Hären an all Frënn vum FC Déifferdeng 03, hei vum Thillebierg aus annoncéieren ech Iech déi lescht Emissioun fir dëst Joer. D'BGL geet elo an d'Wanterpaus an hei weise mir Iech déi zwee lescht gespillte Matcher, deen een géint Nidderkuer an deen aner géint Hueschtert. Heizou e puer Biller an Interviewen. Guluni, 24, Laurent Pomponi. Go go go! Virun der Paus konnt de Progrès Nidderkuer nach op 2 zu 1 verkierzen an hunn och dunn de Match mat 3 zu 2 zu hire Gonschte gewonnen. Spillminutt beim FC Déifferdeng 03 mat der Nummer 10 Gonzaga. Virun allem hätt ech gär en aneren État d'esprit vun eiser Ekipp. Ech mengen, mir fueren, mir si mam Pedro Resende fortgaangen, deen eng Philosophie huet an och eng Mentalitéit huet, an hei mam Léonie eng aner Philosophie an eng aner Mentalitéit. Ech mengen, mir mussen einfach elo dat an deenen zwee Méint Paus praktesch, wou mer hunn. Kënnen erëm op frëscher Basis erëm opbauen. Virun allem d'Mentalitéit, well d'Spiller hu Qualitéiten, mir gesinn dat jo och. Mir wäerten eis een oder deen anere mat Spiller verstäerken, esou wéi ee oder deen anere vläicht elo vum Kader eis verléisst. Mee mir wëllen einfach, ech wëll einfach no der Wanterpaus eng aner Mentalitéit kréien, well soss, soss komme ganz schwéier Deeg virun eis. Jo, d'Stäerkt vun Déifferdeng war emol d'Coupe. Bon, dat hu mer déi lescht Joren e bësse vermësst. Lescht Joer hate mer géint de Racing, ech mengen an der selwechter Zäit, doheem auswäerts 1, 0 verluer. Mir haten e bësse Pech. Den eenzegen Avantage, wou mer dëst Joer hunn, mir spillen doheem. Natierlech ginn een vun deene stäerkste Géigner hei an der BGL. Mee bon, ech ginn ganz optimistesch an dee Match eran. Et ass e Coupe-Match. D'Coupe huet seng Gesetzer. Mir hunn eng Ekipp, op ee Match kënne mir jiddweree schloen. Natierlech, voilà, mir wäerten eis preparéieren. D'Prioritéit ass d'Championnat. Et ass nach näischt verluer. Mir sinn 8 Punkte vum Drëtten. Also ech mengen, virun 3 Joer hate mer 11 Punkten Avance op Nidderkuer an der Wanterpaus an do huet Nidderkuer eis erëmkritt an si sinn europäesch ginn a mär net. Also Fussball mat 3 Punkten ass vill méiglech. Natierlech, wéi ech virdu gesot hunn, d'Mentalitéit an och deen néidege Gléck. Poteau sortant, poteau rentrant, voilà, dat muss eragoen. Mee d'Coupe, mir freeën eis drop. Ech hoffen, dass eis Ekipp da prett ass. Bis Abrëll kann nach vill geschéien. Mir kënnen eis nach besser arodéiere mam neien Trainer. An voilà, doheem hoffen, dass vill Leit kommen an e kleng, eng kleng Sensatioun, wann Déifferdeng Hesper géif schloen. Ech mengen, ech hunn et jo virdrun schonn déi lescht Wochen an der Press gesot, ech wënsche mer eng Coupefinall am neie Stadion Déifferdeng-Nidderkuer. Dat wär Dat wär erëm e schéine Moment fir eis Stad Déifferdeng. An voilà, dat ass mäi gréisste Wonsch, an d'Coupe ze wannen, jo. An der Coupe des Dames sinn eis Damme géint den FC Sporting Mäerzeg eng Ronn weiderkomm. Heizou e puer Biller an Interviewen. Et war en zimlech ustrengende Match. Si hunn gutt zougemaach, och d'Lächer an der Mëtt an alles gutt gepresst. Mer konnte lo 5 Goler eraschéissen, och wann déi lescht kleng Pass oft vir gefeelt huet. D'Haaptsaach ass awer, dass mer 5 Goler geschoss hunn an eis de Wee opmaache fir an d'Véierelsfinall kënnen ze spillen. Iwwert de Match, mengen dat Wichtegst an enger Coupe ass, dass de den Tour weiderkënns, dass de Match gewënns. Dat ass dat Wichtegst. Ech mengen d'Basis hu mer. Mir wollten d'éischt Halschent, dat mer, dat mer kee Risiko méi aginn, dat mer fir vill Goler schéi, also vill Goler, dat mer confortabel eng Avance hunn. Dat hu mer gemeet. D'zweet Halbzeit huet dat net méi esou gutt geklappt. Mir hunn direkt 3 Stéck gewiesselt, wou mer am Fong geholl mat deenen och Spillpraxis wollte ginn oder och nach, well d'Saison ofgeschloss ass elo, wou mir ënner spille loossen. Mee do gesäit een awer direkt, dat dat e rise, rise, rise Knacks ass, e groussen Ënnerscheed zwëschent deenen Titulairen. An wann ee kuckt, haut hu mer mat dem Match haut ugefaangen, 6 Titulaire vu leschter Woch ewechgelooss, wou mer gedréint hunn. An dat mierkt een awer och direkt, well et war awer entre guillemets nëmmen eng drëtt Divisioun. An e bëssen Enttäuschung ass schonn dran. Mee wéi gesot, an der Coupe ass dat Wichtegst, mir hunn d'Saison elo ofgeschloss, mir sinn en Tour weider, mir kënnen eis elo preparéieren nächst, nächst, also fir d'Réckronn op eng Véierelsfinall. An da wäerte mer e flott Chrëschtdeeg hunn. Mir mussen éierlech zouginn, den Déifferdeng 03 wär besser. Do komme mir gär hin. Mir ënnerstëtzen de Meederchersfussball, respektiv den Dammefussball. Den FC Sporting Mäerzeg ass dofir do. Dat ass eise But, fir dat no vir ze bréngen. Haut ware si besser, mee mir kommen no. Haut hu mer 5, 2 verluer, verdingt, muss ee soen. Mir haten eis Occasiounen. Mee fir d'Zukunft wäerte mir kucken, dass den FC Sporting Mäerzeg seng Dammenekipp esou wäit bréngt, dass mir och eng Kéier esou wäit sinn, dass mir kënnen dem FC Déifferdeng 03 Paroli bidden an da wäerte mir kucken, dass mir och déi nächst Ronn weiderkommen. Mir waren och mat der Kamera dobäi wou eis Junioren zu Péiteng e Match haten. Sou, mir sinn da fir dëst Joer um Enn vun eiser Emissioun ukomm. De Carlo an ech selwer wënschen iech ganz, ganz schéi Feierdeeg a mir loossen och elo d'Wuert dem President, den Fabrizio Bay. Äddi, bis dann! Ech wënschen iech schéi Feierdeeg an e gudde Rutsch an dat neit Joer an op jidde Fall bleift gesond a monter. Merci.